Awle, tuta ṭuma video-a chun YouTube subscriber hai an lang hlak a, kha iengtin am thup hmang ei ta ti ei hung suklang ding a nih. Video hi a tawp chena lo en dingin ka hung fiel che. Hmasa takin Chrome browser, Chrome-a inlut in ta. Chun Chrome-a inlut pha le dot pathum hi van click in. Click in ta, dot pathum khan chun desktop site hi in la click naw chun click in ta, ni khawm khan desktop site khan click ta, chun back nawk in ta, khan search-a hin www.youtube.com kha search in ta. youtube.com in search pha le, net a ṭha bek bek naw a, lo nghak met in la. Chun, khan hung lang phat. Hi va, PC ka channel-a khan click ka ta. Channel-a click pha le, YouTube Studio kha, YouTube Studio khan click nawk ka ta. Net a hrat deu deu naw le. Lo nghak pei na. Hmu ding chieng naw. Chun, a khan, a hung lang nawk pha le, hi va hnuoi taka, left side hnuoi tienga setting hi. Setting hi click in ta. Chun, setting click zo pha le, channel-a click in ta. Chun channel-a click zo pha le khan advanced setting, advanced setting khan click nawk in ta. Chun tieng an feng in ta. Chun hi va subscribe count hin, hi va tick mark an ziek hi. Tick mark an ziek hi, tick mark kha cancel in ta. Khan save in ta, hi va save um hi. Khan save in ta. Khan save in ta. Khan in YouTube account-a subscriber an lang hai kha an lang ta naw ding a nih. Channel kha zuk lut ka ta tuhin TC Tech Hmar. Channel hi zuk lut ka ta, subscriber hai iengzam a na ti kha an lang thei ta naw ding hi. En inla iengkhawm ta naw ding. A kha, mi'n an hmu ding ei phal naw chun chu kha khan an thaw thei a nih. Video hi in ṭangkaipui chun chu, lungsiet takin channel hi mi subscribe pek inla, mi like pek inla, ti chu ka hung fiel cheu a nih. Ei hmu nawk hma po dingin rengin mangṭha le inhaw lem.